Ҳара аҩны бзиа ҳамоуп, ара ҳхәмаруеит, ҳтәоуп, занавескақәа амоуп, ҳхәмаруеит. Ари иаҳа исгәаԥхоит аҩны. Агьиасҭа. Ҩыџьа еициз аишьцәа рахьтә Нарсоу ДЦП ҳәа изышьҭоу ачымазара имоуп. Иара еиуеиԥшым аԥҟарақәа ихигахьеит. Мызқәак раԥхьа Нарсоу игәышьҭызхша ахҭыс ҟалеит. Иҭаацәеи иареи ироуит рхатә уада. Хымз ҵуеит ари аҩнаҭа ахәыҷқәа рыччабжьала иҭәуижьҭеи. Ан Вероника Григориа-ԥҳа лгәахәтәы наӡеит ааигәа Аԥсны аусура излагаз аҳәынҭқарратә ахықәкытә программақәа рыбзоурала. Даара иаҳгәаԥхоит, ахәыҷқәагьы игәырӷьоит, избанзар, ҳахьыҟаз Агәыҵера, нас уа уиаарагьы ибзиаӡамызт, иамаҳхон, аусловиақәа уиаара ыҟаӡамызт, нас иҳалшоз ахәыҷы ала иҟаҳҵон, аха иргәаԥхаӡомызт уа. Насгьы амҩақәа цәгьан, ауаҩы аӡәы анеира иҭахызҭгьы дызнеиӡомызт. Арахь ҳаниас, иаҳа еиӷьуп, ахәыҷқәа рхала ашкол ахь ицоит, иаауеит. Ианҳау ҳаигәырӷьеит, Каамеҭ. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп зегьы иҳацхрааз. Аҭаацәа нхоит ажәытә ҳаблаҟны. Раԥхьаӡа ҳарзаҳал аналарҵоз, рхахьгьы ирзаагомызт абри аҩыза алҵшәа ҟалоит ҳәа. Уаанӡа хышықәса раҟара Агәыӡера ауада ахә шәо иҩнан. Дара аҵанакит аҳәынҭқарратә ахықәкытә программа анхарҭа ҭыԥ 2021. Шықәсык апрограмма иазоужьуп 30 миллион мааҭ. Анхарҭа ҭыԥ 2021 ахь иалалеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьреи зуалԥшьақәа рынагӡареи раан иҭахази аҩбатәи агәыԥ зауз аинвалидцәеи, аҭаацәа рацәеи, ахәыҷқәа инвалидцәа змоуи, астудентцәеи. Ари апрограмма излаҳәо ала, афинанстә цхыраара зауз аҭаацәарақәа анаҩс хәыҷы-хәыҷла идырхынҳәыроуп рыҩны ахә. Жильё 2021, это возвратные деньги. То есть та финансовая помощь, которая предоставляется, их нужно возвращать. Как проходит процесс? Значит, не вся сумма возвращается, то есть 50 тысяч из выделенной суммы министерство, ответственный орган, как бы его сразу вписывает, остаточную сумму, значит, он возвращает по соглашению, которое заключает Министерство труда, социального обеспечения с участником данной программы. То есть в договоре указывается общая сумма, сумма возврата и ежемесячный платеж. Ежемесячный платеж, он не должен превышать прожиточного минимума сегодня, который есть в Абхазии. То есть это по согласованию с участником и с ответственным органом заключается соглашение, и на основании соглашения ежемесячно после приобретения жилплощади происходит оплата. Иҷыдоу акатегориа иаҵанакуа анхарҭа ҭыԥла реиқәыршәара. Абас ахьӡуп Аԥсны аус зуа аҩбатәи аҳәынҭқарратә ахықәкытә программа. Уахь иаҵанакуа ироуа анхарҭа ахә ахшәаара аҭаххаӡом. Арзаҳал алазҵаз иоуеит 500 000 мааҭ. Убасгьы аҭаацәара иахыԥхьаӡало зегьы хазы еиҭа 100 000 мааҭ рзыршоит. Убарҭ иреиуоуп Ҵәыџьаа рҭаацәара. Шьҭа абар, ԥшьба-хәба мз ҵуеит абрахь ҳаиасижьҭеи. Иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп абри апрограмма еиҿызкааз, абас анхара ҳауартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳазҭаз, иҭабуп идуӡӡаны. Аҳәынҭқарра абас еиҿкааны, ҳхәыҷқәеи ҳареи ҳанхартә еиԥш аҭагылазаашьа ахьҳауз. Ԥшьҩык аҭыԥҳацәа ҳамоуп, зынӡаскгьы, нас, ҳахьынӡахәаԥшуала ҳара иҳазхартә ҳаҟоуп. Ҳхәыҷқәа макьана ихәыҷқәоуп, ҳаихьӡоит ҳәа сгәы иаанагоит, иаҳгәаԥхоит, аҭыԥ даараӡа ибзиоуп. Асҵәҟьа иҳауеит ҳәа ҳгәыӷӡомызт, аиаша шәҭахызар, сақәгәыӷӡомызт. Ҵәыџьаа рҭаацәара нхон Араду ақыҭан. Мызқәак раԥхьа апрограмма иабзоураны Агәыӡера аҳаблахь нхара ииасит. Ирызҳауеит ԥшьҩык аиҳәшьцәа. Урҭ зегь даара еигәырӷьоит ауада ҿыц ахьроуз. Ҳара ҳахьынхо аҭыԥ даараӡа исгәаԥхоит, ара ҳаҳәшьцәеи ҳареи даара ибзианы ҳаҟоуп. Каамеҭ иԥшӡароуп, ҭаацәаныла ҳахьцо, ҳанаауа, хәылбыҽха ҳахьцо, ҳахьаша, зегь рыла ибзиоуп, иманшәалоуп. Аԥсны аус зуа аҳәынҭқарратә ахықәкытә программақәа рзы азҵаара змоу зегьы адҵааларц рылшоит Аԥсны агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистрра ашҟа. Обеспечение жильём отдельных категорий граждан. На эту программу на один год выделена финансовая помощь на приобретение жилья 10 миллионов. За 19-й год По данной программе с положительным результатом рассмотрено 12 заявлений. Из них на данный момент 11 семей уже проживают в своих квартирах, которые они приобрели по этой данной программе. Одна семья пока ещё как бы в процессе приобретения жилплощади. Ахықәкытә программақәа ҩба рыла зынӡа ирыхәаԥшхьеит 50 инареиҳаны арзаҳалқәа. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.